Okhuo ẹre mwẹ na khin, okhuo ẹre mwẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya. Okhuo ẹre mwẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya, okhuo ẹre mwẹ na khin o, irẹn nọ, okhuo ẹre mwẹ na khin. Okhuo ẹre mwẹ na khin, okhuo ẹre mwẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya. Okhuo ẹre mwẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya, okhuo ẹre mwẹ na khin o, irẹn nọ, okhuo ẹre mwẹ na khin. Okhuo ẹre mwẹ na khin, okhuo ẹre mwẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya. Okhuo ẹre mwẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya, okhuo ẹre mwẹ na khin o, irẹn nọ, okhuo ẹre mwẹ na khin. Isọkẹn! Isọkẹn rre evba! Baba! La rre tie wẹ. Baba, u tie mwẹ? Mo tie wẹ. Iye ọmwa ni a bẹghe wẹ. Wa ma mẹ. Isẹ. Ẹ mọ biọ. Iya, vbọ na khuọnta, baba? Wọ biẹ mwẹ na? Simple question. Ẹ i mọ biọ. U rhie ewanniẹn yọ mwẹ. Ẹ o. Ẹ i gualọ obọ wẹ. Wọ biẹ mwẹ. Beautiful. Aro mwẹ. Ne u ya rre ne odia dee. Mẹ na ghẹ wẹ, u wa do van tuẹn wẹ, ẹdẹ a wa gbe kpo rre vbe kpa nẹ. Ne imẹ ya hiọrọ owiẹ na do mu aga do tuta ni rhie ẹre zẹvbe ẹna ẹdẹ uzọla. Nọkhua, ẹ ya die owa ya. Mẹ ghẹ, u ma khuẹ, u vbiẹ ra ni ba. Ẹ na wo kọ, ọ na ma mu egbe ne ọ ya ikpa. Mẹ ọ ghi sunu. Ẹ na tie ọmwẹ ni nọ wẹ, de te uwa vbe ọdafẹn gba mwẹ muan nẹ, u khama mwẹ. Ne irẹn vbene iran khian rẹ. Iya, baba, mẹ ma sẹ vbe gu uwẹ guan nodẹ vberriọ a? Uwẹ ba mẹ fi ẹzọ na. Wẹ wa na mẹ nodẹ, wẹ gu mẹ guan. Ha? Igua mọ o. Ọ ma, baba. E chief wẹ ni rẹ ye ni kpa ye wi rre, wi yẹn ghi rrie. Ẹ na mu ẹkpo mwẹ na die owẹ ra mi. Vbene uwẹ ta na, e chief ne ọdafẹn na khama wẹ ghi rrie wẹ. Wẹ na gele mu ẹkpo na viọ wẹ ya. U viọ na viọ a die owẹ ra, rhunmwuda vbo, u ye mwẹ ọghe vbe owa na. My pikin, u fail, you dive rock. Ede bota. Wa! U mu suwẹ okuta. Uwu mwẹ ọ gha wa na. Wẹ wa khama wẹ. Gu mwẹ khama wẹ, ghe orhuan mwẹ ni, ọ khan ọba khan vbe ẹvbo ni, I ya yo, I ya khian vbe obọ erha ọmwa, orhuan chief, obọ iye ọmwa, orhuan chief ghe, owẹ vbe gha, ọ kitikiti, ọ gha de vbe otọ. Wan, ẹgbizẹ ne ọ mu gun mwẹ ne I ya ru ikpo, I ma i rhie fo, ọ ye rre owa vba. Ghẹ, I gha ko ya ne ọ fi gun mwẹ, avbe ayọn vbe hia. Ẹdẹ ẹgbẹdẹgbe, ẹ i ya ru emwi ne ebo tie emọti ni, ọ wẹ ne a wọn, ẹghẹ ọgba mwẹ na i die vbe na ọ fi gbe na fo na, ọ mwẹ do gu ma rẹn. Ọmọ mwẹ ne I ya ye ọga mwẹ vbene a ya go nuẹn, wẹ, wa igho wa la kha. Wa i la kha, u viẹ emwi wẹ ya fẹ ne u viẹ rre. Ọ lele, you go back to your husband house. Wẹ ni kha. Baba, mama gui, mama van. Udo vbirri. Ọ wa kpa egbe, wa kpa uwẹ rre, wa kpa uwẹ rre, wa kpa, ẹ mọ kpa vbe khu nian. Ikhuo ya fẹfẹfẹ ne ọ rre owa, ẹ ọ khu. Ọ wẹ ne ima ya kpa. Ọ wẹ ima ma na kpa te iran ye osisi gbele ima. Ẹ na dọghe na mu ẹkpo, ẹ na vbe mu ẹkpo vbe rhunmwuda, ẹ na vbe owa vbe do. Ẹ na do wẹ ra mwẹ. Baba, kevbe I wu ye owa ọdọ, kevbe I do wẹ ra mwẹ. Vbe egbe ẹnẹ dẹdẹ na ma sẹ. Ẹ baba. Uwa tian ẹn nian, wa te vbe rọ si ẹ. I ma ọni guan. My pikin, mọ biọ, mọ ẹra, ghẹ uyinmwẹ uwa hia ne ima rẹn rrọọ vbe rẹn. Ma ya viẹ wẹ ne uwa rrie owa rẹn. Dọ yo si gua ọdọ, nọ gua ọdọ. Mẹ ọ yo si fi ọdọ hẹ. Mẹ gele wẹ vbene u ta na, yọ gele de iwan. Pack your load, go to your husband house. You no get room for here. Baba, na ye si gbe wan. Go back to your husband. A rrie owa ọdafẹn. U ma rẹn chief, ọ sẹ ne u na guan. Baba, ọ wẹ iran mu osisi iran gbele ima ya wa. Especially mẹ ne ọ rre, mẹ ni wẹ, mẹ nọ sẹ, mẹ na wa hate mwẹ. Ọ wa gu osisi rrie, ma ma na gba iran gbele ima wa. Ẹ na kpa baba. Baba, zin egbe ni gbe text message eso. Ọghe chief ni. Wẹ wa gbe little text message. Ọghe chief ni. I ma send ẹ o. Ọ ma deliver nuẹn. Ni wa gbe kherhe nuẹn. Baba, e chief wẹ tu wẹ oghọ. E chief wẹ uwẹ ọmwa agbọn. E chief wẹ dẹ na han ko wẹ uki uki, ọ wẹ tu a rrie kẹnẹ. E chief wẹ ra mwẹ ọmwa, ọ wẹ te ra mwẹ hoho a. Baba, hell, e chief. Vbene ọ ya this gua, vbene ọ ya yi wẹ this gua gua wẹ ọbun gbe. Ọ wẹ ya su ukpọn, ya si bata, dẹ iyẹn ne ọ dẹ nuẹn, te uwa gha ban uwa khian nẹ baba. Baba, ẹ oghe tama wẹ na. Ẹ oghe tama wẹ na, baba. Ẹ oghe tama wẹ. Hell. Oliver. Baba, I wa lẹ o, rhunmwuda erha mwẹ mu uwa vbe do, I wa lẹ, I sẹtin ya wu wẹ te iran ọmọdọ. Vbene wa mu osisi ladian, ne ọ do gbe mu uwa. Ẹ o, vbene agbọn na rhie nẹ sẹ, ẹ mẹ nẹ yi mwẹ. La ro mẹ, e text message ni, u gbọn efo nẹ a. Ẹ kherhe ne wa gbẹn, gbẹn na. I will advise you as your father, eh? Text message ni, u delete ẹ, ẹ send ẹ gu mwẹ ye ye. I don't need it. Wẹ ni kha, delete the text message. Wa, u delete ẹ. Iye mwẹ ne u kha, o mwẹ, ghẹ gha ro vbe mwẹ, sokpan ọ gha ro vbe mwẹ ne ọ gha visit ẹ, ne ọ gha viọ akpẹ. Ma, ghẹ gha ro vbe mwẹ. Wa, ghẹ gha ro vbe mwẹ, viọ ẹre ne u gha ye mwẹ. Oh, baba. Ghẹ gha ro vbe mẹ. Wa, ghẹ gha ro vbe mwẹ, ẹ worry. Ẹ worry vbe mọ ro vbe, ghẹ gha ro vbe mẹ, viọ ẹre ne u kpa ne u worry. Baba, no wahala, no problem. Ẹ mọ kpa obiẹ nian. Ẹ mọ kpa ọmọ okhuo ne u mwẹ. Isi uwa, ọ ma rẹn ọmọdọ, ọ rre owa. Baba, vbene u na ọnua ọghe chief ke ya wu na, te isi uwa ne ọ ya rọnmwẹ chief. Rhunmwuda vbe ọ ghi mẹ, ọ fo nẹ, mẹ ghi rọnmwẹ. A wa wua, ọ fo nẹ ghi rọnmwẹ. Ẹ mẹ nẹ. Ọna ghi mẹ te mẹ ba, ọna wẹ te mẹ ba, baba. Ẹ o. Good. Good. Beautiful, my daughter. Igba wa hia rhunmwuda mẹ ọ biẹ ne uwa. E character. Ghẹ ne do tie uyinmwẹ ọghe da dọghẹ ihọn ẹn. I wẹ sọkẹn, igba wẹ. Ghẹ, vbene I tae, pack your things and go to your husband's house. U gha ise mwa wa do tọna ma mwẹ, erriọ chief ru mwẹ, I wẹ gu die owa mwẹ ya. A wa wa. You can't stay in my house. Pack your load and leave my house. Go to your husband's house. Ah, I go your home. I'm go your home. 24 naira, yeah, your home, your home. Go to your husband's house. Ẹ wa wọn a ja. Àwọn ọmọ. Vbe ọ mobọ wa sunu, ne uwa vbe ọtẹn mwẹ ne ọ na khama ruẹ, ọ na wẹ ne uwa vbe mọ, ne uwa rre emwi ne uwa kpa. Baba, vbene uwẹ nọ na, erha imẹ vbe nọ. Vbene ọkpa ma mobọ te sunu. Ne egbe ma ya rran ẹn ne ọ ya rre hospital. Edọktọ na rrọọ na wẹẹ, isekha ẹre ye egbe yi. Mama vbe rẹn, ẹmwata gha nọ, oghe gha nọ, mama rẹn. Avbe ebiẹka ẹre, avbe isọkẹn, ne ukpogieva, ne ukpogieha, kevbe nọkpa ne ọ rrọọ, iran hia, iran igbinna, iran wa ye, iran na wa khọn wẹ owa, iran ha mu owa, iran wẹ emwi vbene iran ne ọ ma sunu, ehe ma ighe ọrre. Ọna ẹre na wẹ ọ wu, ọna gha gu iwẹ. Ọna ẹki ne ima do ne wa vbe rhie imẹ bẹ, baba, imọto ọkpa, imọto eva. Erriọ ya sunu. Ọ na wẹ ne ima ya kpa ye uwu irẹn rre. Mẹ na te a oghe miku nọ. I ya ghi la ẹre ladian, mẹ na mu te gate vbe, ọgbẹn gate vbe evba ne ke imẹ ke ọmọ. Ẹghẹ ne uwa ya ko rre, ọ wẹ imẹ ye rre emwa, u ma ye gba, wa ghi ru. Ẹgiẹgiẹ unu emwa vbe mwẹ ya ladian. Emwa na kpa. Ne mẹ emwi yọ vbene mẹ khian rrie, ne mẹ khian bu uwẹ a dee. Mẹ khian do kpa do aro do ra mwẹ vbe iye mwẹ na, mẹ do ni, ẹ ya dee. Erriọ wa sẹ na. Erriọ sẹ, baba. Emwi ọvbehe rrọọ yeye. Emwi kherhe na khin nian. Emwi kherhe na khin. Mẹ a gie na tie ne ọ do rhie ruẹ ne uwa rrie owa. Baba. Emwi rhọkpa rre emwa nian. Nọ, afianma ẹdẹrriọ nọ na yeye mẹ, mẹ wa oghe emwi ọvbehe, ẹ ọ sunu. Dọ na nọ, I ra wa tie ẹre, vbene ọ ya rre ni, erriọ I ra wa vbe khama ẹn wẹẹ, rhie ọvbokhan ne uwa rrie owa, ẹ mu ẹmwẹ mwẹ. Uwa, ya gie na tie ẹre ne ọ do miẹn mwẹ. Wa. Ọtẹn mwẹ ko yọ. Uwẹ sẹ ne u na vbe miẹn obọ mwẹ do ya khuọnmwi mwẹ. Because uwẹ wẹ ghi mẹ ye ọre ẹmwẹ uwẹ. Ẹmwata ni. Vbene u ya tie mwẹ, I ya rhulẹ deba. Ẹmwata ni khin, uwẹ sẹ. Osa wẹ sẹ ghẹ ma vbe sokhian vbe eghian ghẹ. Ẹdẹ agba vbe ru mwẹ ne Osa. Ọ wu mwẹ ne ọ rrọọ, ẹgia eto ma mwa. Egbagbọn hia ni ye vbọ. A ko fun ẹvbo wẹ, emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ, emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ ọtẹn mwẹ. Wẹ ọre ẹmwẹ ọtuẹn ne kherhe ne ọ tu gie mwẹ vbe ẹdẹ nẹ. Imẹ emwi ne ọ vbe tun owa owa ẹre, iran gha mwẹ mu ẹmwẹ, a wa wa vbe rrọọ hẹ kua, a wa vbe khuẹn owa ẹre. A ye te iran mẹ ye ogie mwẹ na wo vbe imẹ emwa na vbe ọse imẹ kẹkẹ emwa ni rhie ikun mwa. A wẹ a ma miẹn ọmwa ne ọ rre ẹtin gbe vbene imẹ gbe ni, avbe iruwa mwẹ ye ya dian mwẹ, a wa miẹn wẹ ọ ma sẹ ukia, ọmọ wa vbe rre emwi bu iran dẹ. Miẹn ekhue nọkhua ni. Miẹn ekhue nọkhua ni wa khin. Ọ ya mwẹ gie na tie ruẹ ne u la ọ. I te wa te wa dọlọ ye ne owa ekere ẹmwẹ a rrie odọ, ne ọ do aro odọ wẹ nẹ. Emwi kemwi ne iran vbe ya ru ye obọ, mẹ rẹn wẹ wẹ egbe, u vbe mu egbe vbene ọ khẹke. Irẹn wẹ wẹ a miẹn emwi ọkpa nẹ, ne u ẹtin vbe ru. Ẹ na wẹ ne u la ọ ne u gie aro odọ wẹ nẹ. A i te miẹn ghẹ, a tọ ne owa yi nẹ nọ, ne owa vbe la vbe odaro, owa vbe odọ. Baba, wẹ vbe tọ na gbe, ọni wẹ vbe zẹdẹ vbe a tie mẹ ba. Ọni wẹ vbe a tie mẹ ba. Ẹ ne u tama ẹn ne ọ bu mwẹ a die owa. E problem ẹdẹrriọ ni, e problem rrọọ, owa ya, owa digba. Ẹ ne ọ wa dee ne ọ mẹ mọ ọkpa vbe ivbi ọnrẹn yo ẹre vbe uwu owa nọkhua wa. Ọ nọ die owa o, ne ọ do relax. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ẹdẹ owa wẹ na tie, ọghọmwa a tie. Ẹgbẹ na kpọlọ. Sokpan wẹ, ẹ i khọ mwẹ wa vbe mu na wẹ, wẹ i gha tete ne mwẹ ma. Vbọzẹ, amọga. Kọ. Ko yọ. Iye ne wẹ sin, ya wule ya mu emwi ke. Eya, kọ, kọ. Kọ. Irẹn ghe uwa eva ka gu ẹre gu begbe. U khian ya tota ke ọtuẹn vbe owa na nian. Lahọ, ẹ gia miẹn ovbi eghẹghẹ ne ovbi eghẹghẹ. Ẹ gia miẹn akovbi ẹvbo ne yan. Na do miẹn ghẹ ẹzọ na wẹ ne ọ re ẹmwẹ, na do miẹn wẹ ọ re, a i kevbe do a vbe si ọmwa vbe la. Baba, wẹ vbe tọ ni gbe vbe ọ te vbe ne gede nọ yẹn vbe vbe ẹtin vbe gba o. Iye, ọ kẹkẹ ni vbe gu ẹre. Iye, ọ ni sẹ, ọ ni vbe sẹ, ọ ni sẹ. Baba, kọ. Ẹhẹn. Ọ ni sẹ. Wa ye, a deghẹ u mu egbe nẹ. I wa ma mẹ mẹ ya nẹ. Ya je unu gia kpa, de to a fi egbe were, ya mu egbe nu gia kpa. Mẹ te wa, de a gbe nọ kevbe bu wẹ a dee. Vbene uwẹ wa tie mẹ na, problem rọ, wẹ nọ lele mẹ a rre, wa te mẹ ne ghere nọ. Ẹ, wa ta ne ghere. I ma kpa. Ọmọ, ọmọ. Na ko, na ko do, te wọ ye ke ma ya zi oghere. I will follow see you, baba, ni le sẹ. Ma ya igho ye kẹ mẹ ya rhie evbare na o. Ọjọ wẹ wa kin na tie mwẹ banbanna. Ọ wẹ iko rrọọ ni wa dee, I khian o. Wo. Igho mẹ, igho. Vbọ nian khulo yi? I gha vba ẹre nian. Iya. I ma vbe rhie igho evbare nuẹn. I rhie igho evbare mẹ. I gha kpọnmwẹ ikene uwẹ rhie ne imẹ a? I gha kpọnmwẹ ikene uwẹ rhie ne imẹ, vbe ọkhọ ngorrie ne uwẹ wa kuan die owa na. Ye Iziegbe, rhunmwuda ọvbokhan ọtẹn mwẹ ne ọ rre emwa na, kẹkẹ ovbi ẹre ne kherhe, ẹ igho ni rhie nuẹn na ghi sẹ na. Ọvbokhan tuẹ ovbi ẹre ne kherhe ọ rre emwa na, iran ọmwa, iran rhie evbare. Evbare ni ma eha ni ma rre owa na ka re, ne iran re ọsọ ẹre, ne iran re vbe owa na. Evbare ni mẹ wa le iran rriọe. Unu mwẹ ghi da biabia ne I ya hiẹ rre. Dede ne uwẹ suẹn na, dede ne u suẹn na. Nene, ọkhọ ngorrie ne uwẹ ya kun rre na, ẹ ọ si ẹe, igho ghi sẹ. Emwi ne u ta na ma khẹke. Ya u ghẹ nian. Ikhuo ne ọ te mẹ rhie ọbun, a khulo iran ya kua vbe owa. A na miẹn ne I ka ya rhie owerriẹ iran, ne a na miẹn wẹ ọnọna ọkpa, ẹ ọ bu imẹ a dee wẹ, irẹn di owerriẹ iran, ẹ te rre ẹmwẹ owa. Iran do tota kẹ. Dare, iran vbe khama uwẹ wẹ mẹ ọ khu iran, vbe ọ khama wẹ ghi mẹ ọ khu iran ọdafẹn ra? Mẹ ọ sẹ ọdafẹn na khu ra? Ẹ i mẹ, rhunmwuda ne I ho ni ke ye ọvbokhan wẹ ne ọ fe iran fo ọmwa, te iran ye ọmwa te egbe. Ọkhọ ne u ya kpẹkpẹlo khian wẹ ọ gha mu igho gie uwa, ọ mu igho ne uwẹ a? Ọvbokhan nẹ, ọ do mu igho guẹ. Awua, ẹ mu guẹ. Ọ wa ma. Ẹ mu guẹ. Ọ ma vberriọ, evbare. Iran kpe isẹn, iran kpe tu fiẹlẹ. Ọ ma, vbene ọ ye na, evbare ne u te rhie mẹ, a rhie ne iran. Awua na nẹ, na khian rhie ne uwẹ ni, ẹ si iran eva re. Ọ ghi ma eha, mẹ ma ka ta ban, ọ ghi ma eha si iran eva re. Olukua gbe. Ẹyan khian uku lọ yi. Ẹ vbe kpẹ emwa na. U ya rhirhi gie gie ọtẹn mwẹ ne I ta ẹzọ na nian, ne ọ miẹn gie na kpa emwa na rre. Ọ gha i fuan isẹn, ẹ iran gbe emwa. Wẹ i rhie igho ne imẹ ya rhie evbare ne iran ya ke kpa. Ya ra ta. Na nẹ, na nẹ, na nẹ. Ẹ ka vbe, na nẹ, lare, lare. I daji o. Daji. Igho mẹ, rhunmwuda evbare ma le na, emwi a ya rriọ ẹ. Emwi a ya rriọ ẹ. A ya ghe gba fian vbe mwẹ ne iran ya. Rhunmwuda ne ọ fe ẹfọ ọmwa, te ọ yọ ọmwa, iran yọ ọmwa te egbe. Iran yọ ọmwa te egbe. Ẹ rhie mẹ. Isọkẹn. Tuegbe. Tuegbe, Isọkẹn. Rhunmwuda u ra ru ukpẹ ruẹ ni nọ ba. Mẹ ke do le emwa do gberra do mudia emwa na. U ma bẹghe mwẹ. U ma bẹghe mwẹ, Isọkẹn. Isọkẹn, ovbi mwẹ wẹ na do gbe igbiaga. Wa rhare, wa rhare unu. Owa na gbe igbiaga. Ija baba. House. Igbiaga nọ ni khin. Person no fit fine for your house. Person no fit fine for my house. U go fine. U go fine well well. Wa wa fine. Isọkẹn. Ododue. Ẹ o, nọkhua o, onisọkọ, a bẹghe nẹ Isọkẹn. A bẹghe nẹ. I miẹn chief, ma wẹ miẹn. E chief gun mwẹ guan. Ẹki ne uwa wẹ wẹ do, ọ gun mwẹ guan. Vbene uwa ya khọn ye vbe ukhuẹ, erriọ uwẹ ne ovbi mẹ, uwu a mu owa ne ọ ra ma kpa, nọkpa wẹ a mu ne ọ rre isi Lokorodi, nọkpa wẹ a mu ne ọ rre edian. Ghẹ e chief gun mwẹ guan. Vbene ovbi ẹre na rre owu si egbe kpo ivbotọ. A ma miẹn nọkpa ne ọ wẹ a nẹ wẹ, wa na khọn ye ukhu, wa na khọn ye ukhu. Baba, ọ ma rẹn emwi ma. Yo gie doctor rre, doctor rre do khama ima ghe ọ wu nẹ. Ẹhẹn, de na gha ghi wu. Ọdọ a wu, a ye owa. Wa na gha khu. Ẹ o, mẹ a nọ wẹ ọta ruẹ. Wa fi owẹ ne uwa ka ne uwa rhie ọghe iyuẹ lele a, ne uwa wẹ, gie ima gele ya bẹghe ẹre, de ẹmwẹ ne doctor do khama ima, deghẹ ẹmwata nọ. Wa yo a. Emwi ne doctor rre tota. Doctor tama ima ghe ọ wu nẹ ya. Ọ, doctor wa lala mu nẹ, ma gha khuọghẹ. Ẹ o, ọ ma khẹke ne uwa ya bẹghe a odẹ ẹmwata kiri nọ. Ẹ o, a wẹ na kele vbe ta, nene ukhunmwu wa gha khọn ni, wa ọka gbe a. Wa ọka gbe ne ọ gha khua. A sọkẹn. Ẹ o, a tie wẹ na. Ẹ nene okpia ne ọ ya miẹn ọ tie wẹ na sọkẹn. Uwa eva khuo la kpo, ivba bọ la uwa eva gbe ne ọ tie wẹ ni. Ọ sun wẹ ẹdẹ ne ọ ma rre owa. Wa rhie ọkhan vbe agbọn. Ene kun ya vbe, ya khian rhie ruẹ nian. Rhunmwuda orhiọn khin, mẹ ọ ye ẹkẹn mwẹ na ya nẹ ẹko. Rhunmwuda ọna, ya sua ye unu ya. I khian sua ye ọviẹ unu ye na. Emwi aro, ya wa rhie ruẹ, I rhie mwẹ bọ ka egbe ọghe ọdafẹn. Ọghe chief. Ya ruẹ. Ne a zọ nuẹn, ne a zọ nuẹn rhunmwuda, vbene imẹ i ru wẹ. My pikin, you don put leg for bush. You feel where you are now. Baba, baba, I no dey marry again o. Uwọnmwẹ. Uwọnmwẹ. Mo na kue ye mi ni ka na. Wẹ, u rẹ wẹ, no pa ẹmwẹ na rre. Baba, mẹ e so baba na. I have talked. Ọ̀rọ̀ ọmọ sisi la dẹn ya gbọ. I have said it. U take it. U ma take it. Ya kama era, ọ ye to, iye to na le, iye to. U ma gba mẹ. Idiot. Stupid daughter. Nonsense. Bokia. Bokia, give me. Emergency go one hour. My mama, my she, Bokia, my she. Ọ ka promise me. Owó wẹ na. Wa na ma bi fit status wẹ na. Ẹ gu you, ẹ ti do insult you, man stand. Rhunmwuda, u khama mwẹ wẹ number 5 Alagoda Street. Ilukpo na si gba ha bi kpa nene. Gbọgẹ ne ya lukpo na na. Mẹ ma vbe kha wo uwa vbe na khin na, wo wera na khin. Rhunmwuda, vbene uwẹ ya ru wẹ chief, vbene uwẹ ya, mẹ ma kha wo egbe uwa na, wẹ kere. Ẹ ti insult wẹ gui. Rhunmwuda, emwi do rra na, ọ surprise mẹ. Ne uwẹ na tọ na, ma wa vbe expect mẹ, ne wa do, ini wa ye vbe owa, ne wa vbe ya ta vbe kene na ọmọ otọ. Ọ ma bẹghe ke ma na ọmọ otọ wẹ emwi ya, ọ rre evba, e ya wọ. Wẹ ma rẹn, avbe ikhuo ni kere ni, wẹ ya ru kanya kanya, te egbe iran mu, ne imẹ wa vbe de wẹ ovbi ogo, ogie awọ otọ na na. Ọ si, ọ suppose vbe mu egbe mwẹ na, I vbe carry up egbe mwẹ, effort mwẹ. Ẹ gui vbe ye, ẹ gui. Brother, mẹ ne emwi surprise me. E duplex mistake. Duplex ra mwẹ bọ na. Oh, e rooms kpo, rooms ọ kpo nian. Emwi rre evba ni, ma vbe ra mu ọkpa rre evba. E rooms kpo ko dukun ko tọtọ. Ọ ti, ya te wẹ ne u do khama, ya te khama wẹ ne u do, wẹ ma dia, ne u do stay ke ima, sokpan ẹgun mwẹ na ta. Sokpan, wẹ ya mu owa, ya mu owa nian, wẹ one flat nọ, one stay, you know, owa na, ọ ma befit status wẹ, you understand? I wa advice wẹ o. Ogieva, I like wẹ gbe, I ti ma like wẹ. Mi kue na, I kue ne u sẹ owa mwẹ, vbene uwẹ ne ima ya rhunmwuda emwi ye vbe evba. Ọ si ẹre ne I na wẹ ne u do wa mwẹ nian. Mẹ ma call wẹ, wẹ ogie ne u yan do miẹn. Ẹ, u call mwẹ, u khama mwẹ. Ehe, shopping mall, ena ya miẹn na. Mẹ ya. Shopping mall ya miẹn na ya miẹn. But I like wẹ gbe, Ogieva. I like wẹ gbe. Ọ si ẹre na wa wẹ, wa ti, ma suppose ni pretend ma wẹ. Ọ si ẹre. Ogieva, ọni taba, na wẹ ne I ya mu owa. A ya mu owa ban, ọ do ye vbe, ọ ma dey responsible. Ọ ma, a do ya ru gbia ke a ho ma. You better get me, and my only money, money a kuro. Pie ma, pie ma, pie ma. That's it, be mu owa. Yeah, I understand you well. I understand you well, kakabọ. Okay, ma be mistake. Usẹ ọfan rua mwẹ. Ibẹghe, usẹ bun gbe. Uwẹ chief, te mi ya rre evba. Ya si egbe o, egbe. Understand, ẹ ti ma understand wẹ, wo ghi mẹ. Ẹ ti mẹ khian mudia khẹ chief o, mẹ vbe mudia khẹ chief. Rhunmwuda, Ọdafẹn mwẹ ne ọ mu igho yọ mwẹ unu, mẹ ọ ogieva vbe owa ni, you understand? Ẹ te mẹ khian mudia khọ ẹre, wa vbe mudia khọ ẹre. Sokpan ne ọ rherhe rre ne ọ do rinmwian iran. I ma, ẹ te yo ẹre o, you understand? I ma ye ẹre rhọkpa o. Rhunmwuda wẹ erha mwẹ yi. Ọ wẹ erha mwẹ gua mwẹ nian. Yoyo sisi khu ima. Vbene ọ vbe do kha mẹ ima ni ma die owa. You understand? Ma, ọ ghi mẹ wa zi igbe sha, ya wa mudia. Ọghe ne uwa ikpikpe nọ. Ọ ya tin. Mẹ vbe mudia sha. Ya wa mudia khọ ẹre. Ya mudia. Mẹ vbe mudia. Kpogi va ẹre. Eke ni ye, usẹ, usẹ noko no no. Mẹ na You understand? Ya mudia o, chief. Ibẹghe. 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 Ya do so wa da, mo era mo kpa ru wa. Nobody at home. Yan gbe wa ru wa. Ah, wẹ ma. Wẹ wa ma. Wa nian. Ọ ma vbe ye, ma miẹn egbe, isowa. Ogieva. Ogieva. Ọ baba. Mẹ ọ tie wẹ. Baba, ya dee na, baba. Emwi eso ne I họn, ọ ya mẹ gie na khama wẹ wẹ ne u do miẹn mwẹ. Ọ ma tama mwẹ sẹrriọ wẹ, ibiẹka wẹ ya fẹ ikhuo ne iran ye uwa rre. Ikhuo ne iran, baba, uhunmwu dan iran khin. Uhunmwu dan. Ẹ mẹ ta na. Ẹ iran khin. Wẹ te wa do khulo iran na ya fẹfẹfẹ. Wẹ ma vbe rre ne u do miẹn mwẹ zẹ vbe ọkagbẹ ruẹ. Ne uwẹ ghe mwẹ ọkpa, dọ khẹke I guẹ guan, ma vbe khẹke I vbe guẹ. Baba, uhunmwu dan iran khin. Ne wa lu ẹtin obọ, ẹtin obọ. Baba, la uwẹ rere gu idọ wa sọnnọ, ẹ gie sọnnọ. Mẹ ghi ke lu egbe ẹtin mwẹ rriọ, mẹ ghi wẹ te ọ sẹ egbe gu isẹ egbe ne ọ gba. Uhunmwu dan iran khin ikhuo ni. Uhunmwu dan, mẹ ghẹ yin, ẹ yin mu, ẹ mẹ viọ ye owa. Ne I wa ya ghe ovbi a gha viọ owa, evba ne ọ yin iran ya wa khulo. Kene ovbi a ke ya mẹ khulo ya o. A ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ egbe. A gha ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa tọlọ egbe gbe. Wa, ẹya, ojo ka ma mwẹ, de emwi rrọọ, o i rrọọ. Emwi kemwi ne a rhia o, de emwi rrọọ na o. Ọba, wẹ wa fian efi ma wẹ kherhe, ne I wa ta kherhe. I ma te ọni ghi na egbe mwẹ rhunmwuda, I khu iran fua nẹ, I khu iran fua nẹ. I ghi gualọ iran, I ghi gualọ iran. Rhunmwuda, uhunmwu ne ọ rre agbọn. Ẹ a si ni. Rhunmwuda ọmwa wa wu ban iran, ne ọ wu, iran wọ miẹn egbe amwẹ. Ọ sunu, baba, la ọghẹ gu ya fi gue ni hin nian mwẹ. Vbene ọ wa ya ye mwẹ nọ, ne I wa ya rhie ovbi ua sẹ owa. Ekala te uwu ghae, uyinmwẹ dan, uyinmwẹ ni mu otọ, iran gha vulo, iran gha vulo ya ladian. Ovbi ua ni mẹ wa ye igho rere rrie. Baba, a danmwehọ o. Ẹdẹ wa gbe iran wa rhie iwu ikpolo, a rhie yọ obọ nẹ. Vbene ovbi ua ya kpolo na wa, wa vbe gu vbe rhie owẹ ye ovbi ua, obọ ne ọ gha kpolo. Obọ ni. Ah, baba, ọ khẹke ne I tama wẹ, ọ khẹke ne I tama wẹ, gbogbo mi ma ta, ọ di mẹ vbe egbe, ọ di mẹ vbe egbe, ọ di mẹ vbe egbe. Ya fẹ ru ẹta lọ na. Ne imẹ ma ka họn, ẹ rrọọ. Ne ima ka họn, ẹ ka rrọọ. Baba, gun egbe ẹgbọn ọdẹ, mẹ ma ku wẹ ẹgbọn, egbe mẹ gha yọn. Rhunmwuda, iran mẹ te do gu ẹre rhie ukpẹ, iran gue ma, e do gue ma wẹ, ọ khulo iran kua, ẹ iran khian ta. Erriọ nọ yan, rhunmwuda ọ do gu ẹzọ, ẹgbẹ ne ọ ya rhie abe. De ne imẹ ọ mẹ tama uwẹ wẹ, wẹ te do khulo iran, wẹ tie ẹtọ ọkpa ru wẹ ya, ne u ya ru emwi, uwa wẹ, emwi ọ vbe la dee. Baba, uhunmwu dan iran khin, iran ma vbe gualọ imẹ vbe hospital, mẹ wu yan, mẹ ma wu, iran gha gbinna. Baba, la wo, baba, la wo, wẹ gui la, ni wa dia be wọ ni, ya wa rinmwian wẹ. Sokpan, ya wa hẹ wẹ, wẹ ni a khian, wẹ ni a khian. A khian wo bu, a wa, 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 na ya kpẹ. Baba, la wo, ma wẹ ma gu dede vbe de. Nu la o, baba. So, e mẹ ori mẹ tama wẹ, mẹ sẹtin vbe zẹ vbe yu wọ, but e ni mẹ wẹ khin. Mẹ vbe wẹ ya mudia ni mẹ, vbe egbe mẹ ya nọ. Nu la o, baba. Mẹ ma sẹtin seke wẹ ye, mẹ ke take decision, wẹ ye wẹ, tọ ti mẹ vbe khọe. Erriọ nọ, avbe ikhuo na ni wa miẹn na, n da ya khin. N dan, n wẹ susu. Iran ma wa vbe ke hospital rre, vbene wa ya ke hospital rre. A ma vbe ya, vbe wa wu yan, wa ma vbe yo ya gualọ. Ọnii ma vbe da vbe, ene suẹn a gha wa. Ọpia, u gha ma, ha na gha gbinna, ene gha gbinna. Ah, baba, ẹ na wọ, ẹ na ma. Father Adelamu, bọ khian. Wọ, baba, ọna wa team member. Ọna wẹ do team member. A gua baba. Mẹ sẹtin mudia emwa. A gua, a gua, baba. Ẹ, ọvbokhan nọ. Ẹ, ọvbokhan mwẹ. Tota na, tota. Igbe ne iran ya gha rrie owẹ rrian. Ọ wẹ na do wọ ka gbẹ. A gua tu fe. A gua gua. U gua fe. Bẹ ko, ẹ o. Mi na wa rrie owa. Wẹ na do ka gbẹ. Baba la wo. I ma sẹ ne yo obọ. Mẹ sẹtin mudia. Mẹ sẹtin mudia ne ima vbe ọre gha rre emwa na do gha zẹ vbe ye ọmwa egbe obọ. Die si mẹ ke etọ wẹ gha dee, te imẹ do khuọnrẹn wẹ. Baba, la ghogho, I ma ni, baba, you to, baba. Baba, I na do a miẹn vbe ọtuẹn na, u ma like ẹre, te u ru gbe wan. U ru gbe wan. Ikhuo na na, I na tama emwi aro vbe, wẹ na do rhie ye owa. Emwa wẹ gha ye. Gu mwẹ tama wẹ. I tama mwẹ, baba. Gu mwẹ tama wẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Vbene mẹ bẹghe na yan, mẹ ma ghi gualọ, I ma ghi gualọ ye. Nisẹ, nisẹ. Baba, mẹ kpa. Sabọ. Baba, mẹ kpa. I ma ma wẹ dede dede. Baba, I ma ma wẹ dede dede. Mẹ ma ma wẹ, baba, baba, I ma yọ ni mi, I ma ni mi, I ma ni mi, I ma ni mi, baba. Baba, I ma ni mi, wẹ ye, wẹ ye, ba wẹ, ye ba wẹ. Sabọ. Sayọ wa bọ. Ẹn, a miẹn egbe, ọnise, ẹ viẹ. Ohu ne ọ muẹn na, ọ gha re ọke, ọ vbene ọ ya muẹn kpa, ọ vbe ya muẹn a dee. Baba, I gui na, wẹ vbe gui. Wẹ, I ma gui, wẹ ghẹ ghi viẹ, gberra la owa. Vbene ọ ya gọ vbe egbe kpa, erriọ vbe ya gọ vbe egbe bu mwẹ dee. De ne ọ ma vbe ọ gberra wẹ. Ẹni ya nian, iran rro, iran rro werriẹ iran. Wẹ na wẹ ẹ o. Uhunmwu ẹn ọmwa na bu ẹre a do na do tota kevbe. Ẹ vbe mwẹ ọkpa ne ọ ta. Kọye. Kọye, kọye lamọ. Ye. La, Maclean na ya kpakọn. Ẹ te gualọ. Maclean na ya kpakọn. Maclean na ya kpakọn. Maclean. Ọ gualọ. Vbe emwa. Ha? Ma, akinmwẹ na Ẹmose. Ẹmose. I ma lo ya kpakọn dẹ. Ivie oha, ukpaka ivie oha, ẹ ma ya kpakọn. Ọ ma i vbe ru ọnii, ma i vbe fian erhunmwu owa a dee do ya kpakọn. Do vbe wo dọ rre egbe, wa ya fian kugbo rre, ọ i wo rhie eko owa ya kpakọn. Iye, ọ i wo rhia nian. Iye ma, iye. Avbe erhẹn owa eni vbe erhẹn ivie oha ni, ẹ te ni mu dọ mwẹ agbọn. I ma lu eni dẹ. Ọghe na wa odọ, a na tama wẹ gualọ. A na tama wẹ gualọ a. Erriọ iran gele kha, ọ kporhu uwẹ unu ne ọ ve ne ọ yan wa ne ọ ma fo. Igho ghi iran ya gualọ. Ọ ghi mẹ wẹ ya gualọ wẹ na fu imẹ a die owa. U do wa mwẹ vbe owa. I vbe khama wẹ na wẹ gua mwẹ gua. Ọ kpo tie ọvbọe. I ma khama wẹ a. U do wa mwẹ vbe owa. Imẹ kpọ ne ọ sẹ ugbo uwẹ a. A mu okhuo odaro owa. Mu okhuo uwẹ a. Ne u na gie egbe ọkhọ mwẹ, wa gualọ na bu mwẹ, wa gualọ na bu mwẹ dee. Iye, lahọ, iye, imẹ do mwẹ emwi ne I ru ẹre, lahọ ne u ya bọ mwẹ, lahọ, lahọ, da vbene uwẹ ta na, u do ẹre ma vẹ mẹ, lahọ. U bọbọ mwẹ rrie owa na, u bọbọ mwẹ rre a, rhunmwuda mwẹ na die owa na, I ka khama wẹ na wẹ gua mwẹ gua, ẹ okhuo tie ọvbọe, ẹ gua mwẹ gua, erha u ka vbe wẹ ẹdẹrriọ. Tissue. Ighe tissue ghẹ, ni do ne ke ma de tissue na khabọ na wẹ. E tissue. Mẹ lu tissue. Ya i ye gbe owa, I khian ẹbọ ghẹdẹ ne ọ kaka. I ya khian ni san. I ma ghi wọ ni, ekọnka ọ vbe rrọọ. Ah, I ya mẹ, ọ ni san. Ẹ te ni mu dọmwa. Mu dọmwa, mu dọmwa. Ẹmwẹ ne a tama wẹ gualọ a? Ah, u na gualọ unu mwẹ, ekọnka mu dọmwa. Ah, a te wẹ fẹ ọna na ne gbalaka, kọnka na mu dọmwa. Ọ ma rẹn nọ ye, yellow na. Wa gui, wa gui, ẹ ma rre o, ẹ ma rre o, ẹ ke ne u ri ya. Mẹ vbe ka mu wẹ lele gbe gua kua ẹ, ẹ gua mwẹ gua kpo tie ọvbọ ẹ. E la mi to. Tisi, e tẹ yẹ tẹ, e dẹ. A ma kle, ma kle ọ bu ẹ. Wa mu ne picture. First time. Ọye. Ọye se. Ure rẹ nẹ. First time. Ya ladian. Ya ladian. Ighiye sister. Ighiye, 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 uwẹ ya ti gba yi kun wa na. Eh? Egbe guọ mwẹ ne mo ko wa rre ikun wa ladian, ẹ ye ghi ma vbe ya rre, egbe guọ mwẹ sister. Ah. Ya rre ban. Avbe ọse mwẹ so ni ke Dubai rre. Ma vbe iran gba wa tota, so ya rrie owa vbe akhuẹ. Uwọ? Sister, oge wa nọ, wẹ dede by tomorrow ni uwẹ wa ta ni. Wa vbe sẹ 1 week kere, sister. Ya rre. Ẹ worry. Ẹ worry wọn. Very soon, wa gha lele mwẹ ladian. Okay, mo kpe worry, mo kpe worry, at least ọ vbe do stop wọn. Ẹ worry, from tomorrow you'll be going out with me. Anytime you ya ladian now, I'll be taking you out. So calm down. Let me just go and enjoy myself. Yare, ba khuẹ wọn. Take care of yourself o. A gie na u gie. All right, take care of yourself. Yare, ba khuẹ wọn. Wa gha do de mi gu mwẹ o. Okay. Yare, ya mu ẹ ladian ni ma ya rhie emwi wọn. Iye, my sister mwẹ na. Eh? Uwa vbe kpa. Uwa vbe sẹ mwẹ ye ikun owa na. Eh? Dede mẹ hia do na ya sẹ Osanobua. Eghe ye, eghe ye, eghe ye, eghe ye. Yẹn de, yẹn de, yẹn de, wa ti mo kpa ye ikun owa. Mẹ i sẹtin ọna yeye, mẹ i sẹtin ọna. Ọna ni na wa ta wẹ iran rre evba kọ na, ọ ghe wa vbe nọ. Ọ sẹ 1 week ọ kevbe ya la owa. Mo kpa vbe miẹn wa rrie ikun owa, I miẹn ọmwa gu guan. Ẹghẹ ne a vbe rre ọdọ ẹre mẹ vbe odọ ni, I vbe miẹn ọmwa gu guan. Emwa nana vbene uwa na wa digba sẹ nana. Vbene uwa digba sẹ nana. Mo kpa vbe yi mẹ. Ẹ o, egbe wọ mẹ nẹ, I sẹtin. Owa ni vbe nọ na, ọ khian kpa ya lele. Iye si mẹ o, iko sa nọ. Iye si mẹ o, iye mẹ una. Iye o. A gu ẹre guan gha họn. A họn. Wọn. A gu ẹre guan gha họn. Lare, wẹ ọ bi mẹ, a mẹ ọ bi uwẹ. Wẹ ọ bi mẹ na mẹ. Wẹ ọ sẹ yan na gu ẹre guan nu na họn. Ha? Iye mwẹ ne u ta. I ma kakha ma wẹ wẹ, ovbi ọtiẹn ra ni, I na ghi ma ghi ro ni ghi miẹn ọmiọn, ke irẹn ke iye. I ma khama wẹ. I ghi ma ghi ro ni ghi miẹn ọmiọn. Wa ye iran ru. Ha? U ma emwi ne iran ya rre. U ghe ghi iran, u ma emwi ne iran ya rre. Wa ghi ye iran ru. Iye, I te mwẹ ya. Wẹ ne iran mobọ ru na. Wẹ a guan ye na, wẹ a guan, wẹ a ke guan ye na. Iran ru emwi iran ma. Mẹ ma rẹn emwi wẹ ta na. Iran ru, iran ma ru. I ma ghi ro ni ghi miẹn ọmiọn iran. I ma ghi ro ni ghi miẹn ọmiọn iran. Te imẹ ya họn na. Ọtuẹn, wẹ na khọn ọtẹn hẹ ọgha. Wẹ na khọn ọtẹn ne hẹ ọgha. Ọtẹn ne hẹ ọgha ya khin wẹ re. Ha? Ghe, ghe, iran ku owa ku owa. Igue na ma i koko ye na. Ha? Emwa na ya mu iran ghi dee, emwa gbe iran. I gha ma wẹ na wẹ, I ma ghi ro ni ghi miẹn ọmiọn ọkhan ni. Ya miẹn ọmiọn, ya yi uwa ma. Ya yi uwa ma. Iye, mobọ sunu na, mobọ miẹn wẹ ẹghẹ ne ima rẹn sẹ ya ku, wa wa rre, a wẹ ẹghẹ ma vbe uhunmwu, a wẹ wa rhie uhunmwu, u wa gbe odan yọ, u si mwẹ ye evba rre, u wa yi ima khian ohiẹn egbe. Mobọ ru na, emwi iran ru, ya ru iran re, wa ru iran re, de emwi ne iran ru ima re. Ẹghẹ ne uwa na ka ku, vbe iran ru nuẹn. Ẹghẹ ne uwa na ka ku, a na ye uwa khian ohiẹn egbe. Ẹghẹ ne uwa na ka ku, vbe iran ru nuẹn. De emwi ne iran ru nuẹn. Ẹtọ te mwẹ iran agbọn ne iran te ru. Eke eva ma mu vbe ukpo na, ukpo ne ọ dee. Eke eha, ẹ iran mu. Iran khian ya gualọ abẹ gualọ kia, iran khian ya kugbo. Erha, ọ gha ghi mu ida mu ẹgogo vbe egbe iran. Iye, wẹ na ta wẹ ne imẹ ghẹ gua ẹguẹ ọtẹn mwẹ ni ku na, ọtẹn mwẹ ne imẹ ghẹ degbe gu iran ku na. Mẹ na zẹ emwi ye owẹ, iran lele iran rrie Ẹdo. Mẹ ya ye school vbe Ẹdo. Ne I gu wẹ hẹn vbe mwẹ, erha, ẹ ọ khian ghi mu ida mu ẹgogo vbe egbe iran. Iran khian gha erha ne iran, iran khian gha ọdọ ne iran, iran khian gha iye ne iran. Iran khian gha ugbo ne iran khian gha gbe rhunmwuda, erha khian gbe ugbo ne iran. Erha, ọ gualọ ọmwa ne ọ koko. Ghẹ nian, iran ma te kha ghẹ ẹghẹ ọkpa rọ ne iran khian ya diguẹ. Iran na ru matin, iran na ru matin, iran na ru matin. A ma miẹn egbe iran vbe agbọn. Ghẹ nian, ghẹ nian ghe do tue. Iye, iran mwẹ owa o, uwu iran ye gedegbe. Big man ya khin, big man. Wẹ na khuẹ big man, e big man ne iran khin ni. Wẹ ma họn ghẹ Osa ma bọgọ ọdafẹn iran, ọ khulu iran hin owa ni rre, iran ghi e big man, iran do gu ma ọta ye igue emwa. Iran ghi vbe eke ne iran rrie. Iran ghi mwẹ owa ne iran ke ma rrie. Wẹ i viẹ yi nian. Iran ghi mwẹ owa ne iran ke ma rrie. Iran bọ ma na ya gbe. Emwa iran ghi he, wẹ ma ya je ra. Osa ma bọgọ tie ra. Ọ khulu iran ya kua. Ubi a ya rẹn, wẹ ye do dẹ a. Ubi a ya rẹn. Wa yọ ni kha na. Wẹ rẹn wẹ, iran rre, ọdafẹn rẹn, ọdafẹn iran. Ọ rre do a miẹn erha mwa. Ọ gha rre, ọ rre igua vbe ọgbẹkọ, a da vbe ẹmwẹ ne ọ ta. Irẹn vbe ta ẹsẹ rriọ wẹ, irẹn ghi, a gha na bu owa mu ba iran, mu ne irẹn, I ghi irẹn ghi mu. Ọ wẹ irẹn ghi mu. Iran mwẹ eke ne iran ghi rrie, emwa na ma vbe iran khian gba rrie. Emwi na gha mu wẹ ba nian wẹ. Erha ọ khian ghi mu idamwẹ koko egbe. Erha ọ khian ya ọdafẹn, ọ khian gha rre iran, ọ khian gha biẹn, ọ khian gha ru iran. Ọ ghi mẹ ne imẹ hio ne imẹ tama wẹ na nian wẹ, I ma ghi ru iran. Dọ ma emwi ne iran ya rre. Ma emwi ne iran ya rre. Ma mẹ ọ nẹ ye. Ukẹ yi, ya gbe egbe miẹn ọnii, te I ju ama. Okhuẹ ivẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya, okhuẹ ivẹ na khin o, yẹn nọ, okhuẹ ivẹ na khin. Okhuẹ ivẹ na khin, okhuẹ ivẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya. Okhuẹ ivẹ na khin, ma gba susẹ, ma gba rhie ne oya, okhuẹ ivẹ na khin o,